Ile fono al palemene ile town nei. Sa ta ua I loa manamata upu lea o te pese so o atua I lava. Le LTRA lua afe ma le valu. O lea vaenga. O le vaenga leo le tula fono na whaatu lai mai e tui le epa malana vaenga le HRPP. I le lua afe ma le valu. Le whainga palonta le lua afe ma le fitu. Lea le tula fono lea. O le tula fono lea na sponsor. Pe whaatu pe ina lona whaatu langa ina ma le whaavasenga ina. Ele Asian Development Bank. Ea. Ona o le tele o ai talafu. Ua whaatanga ai nisi o vaenga o whanua, tau leanga nuu, wha leanga nuu, wha Samoa. Ina ia mawhai o na lestala ina. Mawhape nā o na lisi ina atu. I nisi tangata. Te I toato vava ai la ia I leo ngongo nei mea ua tūlai mai. Ale o le nā foi. O ni whanua. Nano no atu le malo. E whai ei lisi e tangata. Lua se fulu eka, 5 se fulu eka, se lau eka. Aia, o le tangata la lea. The lisi po o le tangata lea wala na lisi ina whanua nei. O nofo ma toi vai lisi. Toi whai le mea sa o le subdivision o subleasing. O nei ele. Fea o la whai e. O ai na whatanga ina tu la whano nai whai. La whanonga longa le mai tu lepa. E tau tu la I la fo I whai la na tala. I lea mea pia na saini. Lea, bla. O le mea mua la le mena lai o na whai a fua. Ma whatu la I fua le nā tu la whano whawale valea. O le LTRA luafe ma le valu. Tusa le tu la whano na o whanua. Ma le tu la whano o suafa ma whanua le na whai nei. I le luafe lua se fulu. Au te ai o yatu. I lau fionga I li I palemia. Ma lau ka peneta. Ma lau whai ngā malo o Samoa o tu lai mai nei o lo lava le whai numera. Toi titi a lava. Ina ia o tau pasia, ina ia whasolomuri le LTRA luafe ma le valu. Ia lata mai le a au le me liai ai mara apirikia mai nā. O I tu la whono nā luas fulu. I le toi la langa mai I lunga o whaamsinonga. Ua mai o na whaia ma whatatia o lātou I unga. Ua sini atu le 5 sefulu, 6 sefulu, 7 sefulu, 8 sefulu tausanga. Le mātutu o talu o na mai o na whaia o whai unga. O ia ma tā upu talu whaamsinonga whanua ma swafa. Aia, toi la langa mai e tu lepa. Whaatonu ia lana min star, ia whauru sā leo ua whailangi le wholaunga. Ina ia tu sia ma tā pena le tu la whono lea. Luas fulu. Ina ia whaalua ai ulu al whaamsinonga. Ia ese le whaamsinonga o whanua ma swafa ia tūtou tasi. Ese le whaamsinonga o sori ngā tu la whono the Supreme Court. Ese la ia lea. O le Court of Appeal o whaamsinonga o whanua ma swafa. Ese fo le Court of Appeal. O le whaamsinonga o sori ngā tu la whono. O ia mea whaavale valea whapea. Nau te whai atua. Wa umana sau no le fionga I lea lori. Le sa telo rapi va ai o le pelestena o whaamsinonga whanua ma swafa. O le tu la whono lea. It was ill conceived and badly written or badly drafted. Ale wingo le nātala. Ill conceived. Wa peo se feuso a inga fo I lea. Wha le unu ngāri I. Tu lau whaafonga Samoa. O le feuso a inga wha le unu ngāri I lea. A le unu ngāri I e vālea. O le tamaloa e aute le mawhauwhau. O le whawhine e wha le fo I malona mawhauwhau. O nā lea. Feuso a inga nei na mai tō o le whawhine le anga le mawhauwhau. Whanau mai le pepe o le tūla whono e leanga le mawhauwhau. E si sila la i le māta ngāo nei me whai. Ai whaia, ai sea. Ona o lo I ai le mana onga I o tangata nei na whauina le tūla whono. Ina ia ta tala le awa noa. E wha lea o ngā ina, o mai lava whai ua na whaia
tamam tina matua o whaamsino o whaatonu mai lātou ua whailangi le wholaunga. Aisea, o le fia papai mea tō tino ma mea sina a isi a inga, e le tau i le ngafa, le tau i le whaia. Aia, fia ofu ai, fia savali ai se vai. O tangata e ona ia mea sina nei. Oka, la whawhewhea o na whai. Ale mea le na whai le vai teimi le nā. O na ua malosi tele, ua mawaa. Amana o e talepe le whawai. Amana o e whai le mea talepe ai le whaamsinonga, talepe le whaamsinonga. I le pule tō tasi e tangata nei. E a tate tau mawhai atu e tausi le file mu. Ai o te o loi mata upu nei whapene lele, whai e eise i unga. Ale malo fau leo tūlai mai nei. O solo malo whali, i malo whewhe. Io, langa isa, lea, a fia ai lo nei tangata malo ua inga. O mai unga whaamsinonga, maloa ia i le atau sa vea, muri talo. Malona a inga, tangaloa matua, la vea li sona la ulu. Aia, tu i o e mimilo e au mai wha maumaunga se ma wha maumaunga pepelo e tau mawhai ai e toi sui i unga o le whaamsinonga. Nau a umana sao noa i eile fionga i le pelestene o whaamsinonga whanua masuafa. A whiwheo no tō tā vai ma lua ulu o whaamsinonga. Toi tau whau se whonga whare tonu o le whaamsinonga whanua masuafa. Le aini tangata anga wha o i tonu i o e wha tō tonga ai le whaamsinonga lea. Ai alofa ngia lawa fionga le whaamsinonga. Whanua masuafa i le pelestene. Lawa fionga le min star o whaamsinonga tu inga mala, honorable tu inga mala. Lawa fionga le li i palemene. O le oti ngā tangata le mea tūrai mai le mea le nei. Na whai eile, le swinga o le tūla fono le nei, ma le mana tu natu i patatu o mea nei, o le toto masaa. Whalili i tangata, feita tangata, i lau tō tasui o tūla fono, e le fe taui, ua na o moni nai tangata, ua le whaamalia ina o lato mana onga, i mea se, ai leo ni a lato mea. Ioe, na nofo le nei, o nau tau o mai la ia lea, toso mai, whepule ai atila, ave whaima. Ma pele stene o le whaamsinonga whanua masuafa, ai toso mai Matthew le Mesio, e ave whaima komisina, o whainga palota. A o i la tau nei na whasosoani, i le tūsia o le tūla whono lea, ma whaola sāko tapau, leo wa whai langi le whōlanga. Aia, tū sa meme ai i mawhpule ai. Ave ese ma le tōwhinga. O le pelestene o whaamsinonga o suafa. Whaamawai atu le Mesio mai i le komisina o whainga palota. E se e atu e lango. O le pelestene lango. Ai lu atu pākalu mai mea ina. Ua utau sisila me whai e le atua. Pe ana le suia nei le whainga malo. A o le mea la lea ua atu nei malawali ia. Ua sau ia whepule ai a tila lo pati. Tu lai mai i le tū o le afio anga o manulu tulou. Vai atu lau fionga e tapulu. Le afa mamaunga tai ma le mamalu le safa inga le flufi. Ioi. Ile alo upu le mea lea. Langa matanga lea o tino fia ua iloa ma ilo vea ua mate ia le tupua. Ia lau tala le nai whai atu. E me tutupu mai tangata nei langa yei la mutu o ainga nei. E iai aitu mai la mutu o tā isu o le ainga le nei. Lai feola ma mata mai i mea ia tu lai mai. Ioi. Na mai la ia lea. A o lea la o toi tu lai mai whipule ai. Ropati atila e whai ma lo ia manunu. I le tātou whinaunga le whai nei. Ma so la ua, ma salu ma whata, ma le anu ama. Nā le me ua umi e na whao ngā. Neri i le whai whao waulo na tofinga whao lo ia. Ai wha tolu le lei. Ona mō lia, wha mao lia, le wha o lima, mātu ia,
I le whao ngā ina o se au, o le whangu e whaima se au, penga, e sasa pala i le uru, o le leo po. Awe le district court whaia ina, wha maunia morianga, o le li lo ia lea. Lea sa plestene nei o wha msinonga whanua maswaf. Awe le high court whaia ina, wha maunia lava tu mau, le wha maunia o lana soli tu la whano. Awe lunga le kora whapion, ma ta upu toi loina, o le mea lava e tasi. Le mea ua le sila ne ai lau o fionga i le loi e sili. Le pelestene o le whala popotonga. O lo ia Samoa. Samoa's Law Society. Nā mo le whai mtua matanga o le mata atu le atunu. Matilo fia mea na whai. Ao le ale mea na tupu. E wha sala atu ai oso tuile e pa ave le mata upu i o le palemene. Le palemene o Samoa. E whai mai ai e le palemene. Le whai unga lea na toi whai ngā ruenga i nei. Le ri leo pule ai atila. Taimi mua wa wha ngā se ai le malusi anga wha palemene. The abuse of parliamentary privilege and power. I'm so angry about this. I'm telling you. And I'm not afraid to tell you this right in front of your face, Tulepa. It is you. Pili ale palemene. Whaia ina le pili ale malo. Ai wa ave le mata upu te tonu le palemene. E whai mai ai le mea. Ti ngāna i lo wa soli le tula fono. Soli whaatolu. Wha maunia whaatolu. Ai whai lawa i whia. Se iawa o ina ma faufaua. O ta ngata umo le atunu. E o ia te utou HRPP. O lea tau te whaalongo mai. Ta ngata uma. O lo lango iai. Se mea mi o tonu le mea na. Se whainga leo se ambi o tonu whapea. Ele uma i le mata upu le nei. Ele uma. E whai pēa na fua watu lau tusi. I o ile pelestene. O le asosia lo ia Samoa. Na mo le whai ei. Whamata iwi i le mele. You turned the blind eye. Why have you continued to allow this person to practice with his own license and his certificate? To practice law. Why? Ke mai foi o tau sa o ile vea. Mai foi o tau te popoto ma foi tau ki ke li ma ko Aya, o ki ke li la ma i e sori il tu la fono ma fai le corruption ma le mata ngao nei mea fa sori tu la fono fa ala tua. Fa fonga le HRPP supporters. No, I feel for you because nei mea uma o lo fiufi fa manungase la fua i pe o oe le tupu ele melea. O lo ainga le tupu ele melea. Fi nau mai le ainga ma lo le ainga le famsinonga ma lo le famsinonga ma lo i fi nau uma. Ai o mai e fai le si tu la fono e li liu. Ina ia tau fiofia ma tanu mia pea. Le a ia tatau ma le pule tatau o le a inga ia lato mea sina. E le ai ma seisi e ola o tangata nei. E umi fo i masona soifua. Lea lato te manatu ma mana nao. E fia pule i mea a isi tangata. Mark my word. Ioi. Tau te whewai ai o tau eilo. E muri tai o mātou aitu mo mātou tāhisu mo mātou ila mutu ia te utou. Tanga tau te ami o leanga mo utou mana fua i mea le lua tua oi. Lofa mai le tua vai lua tusa so tātou manuia le aso tai au. Tāle tu lai tasi tātou ulu whao le malae. Mo malae mo maota tau ave mo malu o tia whau. Maota sa mo tia whau fo le nai le aso tai au.
o le a fio mai ai, the right honourable. Wao vasa manaya, Sir Winston Peters o le tektai o le New Zealand First, ma le toa tele o i latou o le vaenga whaafai a le New Zealand First. Wa apa mai a Samoa poto e tawala mai i le fono fau o le vai tele e nuti mea ai Samoa mautu vai ai. Wa apa mai wa vasa manaya i le vasenga o whaafiongainga le maafutanga so fatasi o e kalesia. Wa a apa mai i le whaalapo patonga o te tai o le Pacific Leadership Forum o le te fono o le navaenga o le fionga i le alori. Honourable whepule ai semi whepule ai ma le whateleinga i a leo mwenga i a tele ai Edwin Puni. Le Asa Foundation ai maise o le office o le konsula ua whaamatu umai le malai na ia poto ai Samoa tae au ma wheiloa i ma le fionga o tau umalai o lau fiu la vale i o mai tae au e whaalongolongo le mata upulea. Se i whaafonga i ai Samoa se i saunoa ma malele le fionga o fo i le alori i a wawasa mana i warisi alori i na ioi wawasa mana i a Filipo le malengafa o maupenei a wai sa saa i ai sua wale a inga sa muri anga tātou wheloa i Samoa i ona tūlanga afio mai tala mai ao tale i tūlanga tasi o ke kūlo i lunga e whapaoro sa malaka ko amaka lo kaya oilo